Right, yn y fideo yma dwi'n dangos chi sut I creu graff. Mae hwn yn mynd I fod yn syml iawn. Nawr beth ni eisiau yn gyntaf yw dewis y data ni eisiau yn y graff. So mynd I clicio ar pwnc fan hyn a wedyn uwcholeuo lawr y data I gyd. Nawr, wedyn dwi'n mynd â ni insert ac wedyn jyst dewis y fath o graff dwi eisiau. So mynd dewis custom a fi'n mynd dewis yr un cyntaf sydd gyda ni fan hyn. Ac wedyn, dyna ni yr graff. Nawr, os chi sy'n newid ffordd mae'r graff yn edrych, gallwch chi rhoi clic dde ar y llygoden, a wedyn gallwch chi newid format chart area. Ydych chi'n newid pethau fan hyn. Nawr, peth da amdano'r graff hyn yw os mae pethau yn newid, nawr dychmygwch chi'n cael stamp clod yn cofrestru, wedyn mae e'n newid yn automatic fan hyn. Okay. So, dyna ffordd I chi'n creu graff.